Ok, kuv coj nej los saib kuv tsav hauj lwm nyob ntawm no na, ok. Xws li ntawm no na, nej pom ntawm no yom, kuv yuav coj nej mus saib kuv cov hauj lwm na, los peb mus saib ua ke na. Lub no kuv yuav rov qab coj nej sawv daws mus saib kuv ua kuv cov hauj lwm na. Ntawm no no ces yog es cov dos liab na yom, cov dos liab na cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces yog dos liab na yom. Liab liab li no na, ok. No na, nej pom tias loj loj, lub no loj loj heev. Ob lub peb lub taub hau, yog lub no ces muaj 1 kis lus lawm na cov phooj ywg. Ces thaum koj muab tev no ces, los tev ces ntawm no ces kuv muab tev rau ntawm no na yom. Ces ntawm no cov no tseem tsis tau zoo nkauj os, cov no tseem tsis tau muab tev tau kom nws zoo zoo nkauj no na yom. Ces muaj cov lwj lwj thiab, cov lwj lwj ces zoo lub no ces yuav tsum muab tshem tawm tom lub hnab no. Ces muab ntim no na yom. Muab ntim no ces mam li uas muab coj pov tseg. Ces ntawm no ces yuav muab thi thi na, yuav muab xaiv kom zoo zoo nkauj thiab hlais lub hauv paus dos cov cag no kom nws tawm tag na yom, kom nws zoo nkauj. Zoo ib yam li cov kuv twb muab tev tau zoo nkauj li no lawm. Ces ntawm no ces muab tev zoo nkauj no tag ces koj mam coj li muab luj na yom, koj mam muab luj li 5 kis lus na, ces mam muab cia li no lawm xwb na yom. Ces nws zoo zoo nkauj li no lawm na, thaum koj muab tev tau nws zoo nkauj li no lawm. Zoo nkauj li no lawm na cov phooj ywg yom. No yog cov dos liab, dos paj yeeb na yom. Xim qoj, tsis yog xim qoj os, xim paj yeeb na yom, xim rouge, xim liab. Tab sis peb Hmoob ces muab hu ua paj yeeb no xwb na yom, tshiab tshiab paj paj yeeb no yom, tab sis yog xim liab no cov no. Ces thaum koj muab tev tau tag li no lawm no ces koj yuav tsum muab coj los ua luj na yom, muab luj na. Ces ntawm no kuv mam li ua thaij kuv tev rau nej saib os. Nej los saib kuv tev dos na, no yog cov dos liab na yom, ces tev li no xwb na. Ces kuv muab cuam li no, muab tev kom nws zoo nkauj na yom, tev li no xwb na cov phooj ywg. Nws kuj muaj muaj phu xiaj thiab nws kuj ho tsis muaj muaj ntau thiab na yom. Ces tev yooj yim li no xwb na yom, koj xaiv lub zoo nkauj ces koj tev pem no xwb li no. Nws kuj muaj cov lwj na yom, cov tsis lwj na no ces yuav tsum tau muab xaiv kom ua zoo nkauj na yom. Tev yooj yim no xwb os, tab sis nej saib tej lub no twb lwj thiab na yom, ces koj yuav tsum muab pov tseg. Ces los tev kom nws zoo nkauj li no xwb na, tev yooj yim no xwb. Muab hais los cov dos no nws tev yooj yim tshaj uas cov qej na, cov qej mas koj tev kom nws zoo nkauj na yom, thiab koj nws cag no ntau na, ces koj ua tej lub no tev ntev ntev yog khub khub thiab ces lub plhaub na yom nws thiaj li tsis tawv. Ces no ces yog tias lub zoo nkauj ces koj tsuas pwm ces koj ua li no xwb ces zoo nkauj no na. Tev sai no xwb. Ces cov no nws yooj yooj yim xwb os, hom liab na yom. Nws muaj hom daj, hom dawb, hom paj yeeb liab li no na yom. Koj tev li no yom, yooj yooj yim li no xwb os cov phooj ywg. No xwb. Ces ntawm no ces muab tev tag ces mam muab luj na yom. Ces txoj kev khwv nyob rau sab Fab Kis teb ces khwv li no na. Muaj ib txhia lawv kuj khwv tab sis mas lawv ho khwv txawv peb khwv no thiab na yom. Nyias muaj nyias qhov kev khwv na cov phooj ywg sawv daws. Tej laus ib txwm hais tias muaj khwv thiaj muaj noj na yom. Muaj khwv thiaj muaj noj, yog koj tsis muaj khwv ces koj kuj tsis muaj noj thiab. Yeej muaj thiab tiam sis mas tsuas yog noj uas tu pluag, noj tu pluag tas li xwb. Ces uas ntawm no kuv los qhia ua txog tev dos rau nej saib xwb na tias peb nyob sab Fab Kis tim no kuj tsis yog hais tias peb yuav uas xav xav npaiv na yom, thiab yuav tau tau zoo thiab. Peb kuj khwv kawg thiab na yom, khwv ib yam li txhua leej txhua tus thiab na. Ces kuv thiaj li los qhia txog hais tias txoj kev khwv ces koj mus txog qhov twg los yog koj tsis tub nkeeg lawm ces yeej muaj chaw khwv nyiaj tas li na. Ces ntawm no yog peb txoj kev khwv nyob rau sab Fab Kis na yom. Muaj qee leej tej zaum lawv kuj tsis tau ua cov no ces lawv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas Es txog ntawm peb kuv tsev neeg no ces peb ua li no tas li na, ok. Tes li no yooj yim no xwb yom, tib pliag koj kuj tau ib tawb lawm thiab lauj ntawd na. Tes li no xwb os cov phooj ywg, li no xwb, ok. Thaum koj tes tau zoo nkauj no ces lub dos zoo nkauj li no no yom, tes zoo nkauj no. Li no xwb os cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na. Ces thaum kuv tev tag ces nws zoo nkauj li no lawm na yom, zoo nkauj li no na. Zoo nkauj li no. Cov nyob rau sab tim no ces tseem tsis tau tev na, nws tau ib uam li no na yom. Ib uam li no na. Cov ntawm no mas yeej tsis tau tev li na, cov ntawm no yeej tsis tau tev kiag li. Nej pom tias yeej tsis tau tev zoo no na yom. Ces lub luj kis lus mas coj nej mus saib lub kis lus na. Ces thaum koj muab tev tag ces koj los luj rau lub no yog 5 kis lus na yom, muab lub no yog lub balance los yog lub luj kis lus na cov phooj ywg na, lub no na. Ces thaum koj muab luj tag ua 5 kis lus lawm no ces koj mam muab coj mus tum rau hauv ib lub tsheb na yom. Ces ntawm no kuv rov qab los thaij kuv rau nej saib na. Ces kuv los ua hauj lwm na yom, kuv los ua hauj lwm. Tav no ces twb tsaus tsaus ntuj, tau nej pom kuv thaij tsis tshua pom tseeb li no ces twb vim yog tsaus tsaus ntuj lawm os. Ces kuv txoj hauj lwm ces kuv niaj hmo los ua ces zoo li no na. Kuv yeej muaj kuv ib txoj hauj lwm khov kho lawm thiab, tab sis txoj no yog txoj uas lus Fab Kis lawv hais tias dépanner me ntsis xwb no na, xws li lus Thaib lawv hais tias yog ib qho nkas uas los pab cuam rau yus lub nyiaj hli no xwb na yom. Ces kuv los qhia txog kuv cov khoom li no rau nej xwb na. Ces txawm tias kuv tsis txawj hais lus los yog hais tias kuv tsis txawj thaij duab, tsis txawj ua txiav duab no los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Yog leej twg pom no los kuj ho pab kom like kom share pub kuv thiab, ho kom ka dim rau kuv thiab na yom. Nyem tus taub teg rau kuv thiab ho sau ntawv rau comment rau kuv thiab na yom. Kuv nyob teb chaws Fab Kis na, kuv nyob teb chaws Fab Kis na yom. Kuv nyuam qhuav los tau peb plaub hnub no xwb, kuj tsis tau keej keej thiab na yom. Ces kuv kuj los ua me ntsis li no rau sawv daws tau pom tias nyob teb chaws Fab Kis no yeej tus khwv khwv mas yeej khwv ciaj khwv tuag thiab na yom, tus tsis khwv los twb tsis khwv li thiab na. Ces li no xwb, peb mam sib ntsib dua na. Leej twg ho pom nyiam no los kuj pab share rau kuv thiab na yom. Peb mam sib ntsib dua os.